A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih mbuo daaih taux Laauc Yaangh Sou 14 zaang. Laauc Yaangh Sou 14 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Ndaangc mbuo oix porv mengh naaiv douc Ging-Sou oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux. Mbuo tov Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou orqc. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo maaih qangx duqv gapv zunv yiem naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Singx Lingh tengx yie mbuo porv mengh naaiv douc Ging-Sou oc. Weic zuqc yie mbuo ganh baamh mienh maiv haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc Ziouv nyei waac. Mv baac yie mbuo sienx gorngv Singx Lingh, dongh Ziouv Yesu paaiv daaih nyei Singx Lingh oix tengx dongh sienx meih nyei mienh bun bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu jaa-ndaangc bun meih nyei douc waac mienh Yo^han fiev daaih nyei Ging-Sou. Tov Singx Lingh tengx porv mengh naaiv douc Ging-Sou bun yie mbuo bieqc hnyouv. Korv-lienh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, maaih Ziouv nyei waac, haih porv mengh duqv nqaengc, porv mengh duqv bieqc hnyouv, bun muangx nyei haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv dongh Ziouv Tin-Hungh jaa-ndaangc oix bun bieqc hnyouv nyei dorngx. Haaix norm dorngx dongh aqc duqv bieqc hnyouv, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh benx fin-saeng oc, tengx yie mbuo zorc, tengx yie mbuo bun muangx nyei maiv gunv gorngv maiv cuotv benx waac, mv baac Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo bieqc hnyouv dongh Ziouv oix bun ninh mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng, dorh yie mbuo gorngv nyei, porv mengh nyei mienh caux muangx nyei yietc zungv lomh nzoih juangc jienv hoqc hiuv. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv yie mbuo jiez gorn yiem ih hnoi tov Singx Lingh dorh yie mbuo oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih daaih ziex nzunc aqv. Liuz mbuo yaac hoqc taux naaiv buonv Laauc Yaangh Sou se za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx, yaac tengx duqv camv haic bun mbuo mbenc ziangx taux Ziouv daaih nyei hnoi, yaac mbungh jienv Saadaan nyei gong. Weic naaiv ih hnoi mbuo daaih taux Laauc Yaangh Sou 14 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn mangc, mbuo oix panh pei deix taux da'faam douc, mangc taux naaiv buonv Laauc Yaangh Sou nyei qorng. Naaiv buonv sou mbuo daaih taux 14 zaang se benx da'faam douc. Sou gorngv da'yietv, bun nqoi benx da'yietv norm hoc-dauh, gorngv taux Ziouv Yesu se njang-laangc nyei Giduc. Naaic se yiem da'yietv zaang jiex daaih mbuo mangc liuz orqc, benx da'yietv norm hoc-dauh gorngv Ziouv Yesu se njang-laangc nyei Giduc. Yiem da'yietv zaang mbuo buatc taux, yiem naaic da'yietv zaang gorngv taux naaiv buonv sou nyei mbuox yiem da'yietv zaang da'yietv yiemc. Liuz jiex mingh da'yietv zaang da'nyeic yiemc, laauc yaangh caux hinc yaangh nyei sic. Yiem da'yietv zaang da'faam yiemc gorngv taux doqc naaiv buonv sou nyei mienh maaih orn-lorqc. Jiex mingh yiem da'feix yiemc mingh taux da'betv yiemc, gorngv taux Yo^han fiev bun siec norm jiu-baang nyei waac. Da'yietv zaang da'juov mingh taux 18 yiemc, se gorngv taux Giduc zoux ziangh jienv wuov dauh daic mingh mv baac ih zanc ninh nangh daaih yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic, yaac nanv jienv daic nyei caux yiemh gen nyei forv-zeih. Naaiv se yiem da'yietv zaang da'juov yiemc mingh taux 18 yiemc, dongh mbuo buatc taux Ziouv Giduc maaih njang-laangc nyei Giduc. Ninh daic mingh aengx nangh daaih ih zanc ninh nanv jienv daic caux yiemh gen nyei forv-zeih. Ninh maaih hatc maaz, maaih lingc haic nyei Ziouv Yesu Giduc. Yiem da'yietv zaang 19 yiemc mbuo buatc taux buatc jiex nyei, caux ih zanc buatc nyei, caux nqa'haav hingv oix buatc nyei sic. Naaiv se Ziouv hinc yaangh bun Yo^han fiev gorngv nyei jauv. Da'yietv zaang 20 yiemc setv mueiz gorngv, porv mengh taux siec norm hleix caux siec norm donh dang nyei jiem-jaax. Naaic se yiem da'yietv zaang dongh maaih hoc-dauh gorngv Ziouv Yesu zoux njang-laangc nyei Giduc. Jiex mingh mbuo aengx mangc taux yiem da'nyeic zaang taux da'faam zaang. Da'nyeic zaang taux da'faam zaang se benx da'nyeic norm domh hoc-dauh, Da'nyeic norm domh hoc-dauh yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou se fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx. Weic naaiv fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx benx da'nyeic norm domh hoc-dauh se yiem da'nyeic zaang taux da'faam zaang. Yiem naaic siec norm jiu-baang nyei fienx, da'yietv fiev bun E^fe^so jiu-baang nyei fienx se yiem da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Da'nyeic fiev bun Saa^me^naa jiu-baang nyei fienx se yiem da'nyeic zaang da'betv yiemc mingh taux 11 yiemc. Da'faam fiev bun Beu^gaa^mam jiu-baang nyei fienx se yiem da'nyeic zaang 12 mingh taux 17 yiemc. Da'feix fiev bun Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei fienx se yiem da'nyeic zaang 18 mingh taux 29 yiemc. Da'hmz fiev bun Saaditv jiu-baang nyei fienx se yiem da'faam zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Da'luoqc se fiev bun Fi^laa^ndie^fie jiu-baang nyei fienx, yiem da'faam zaang da'cietv yiemc mingh taux 13 yiemc. Setv mueiz da'cietv wuov norm jiu-baang se fiev bun Lau^ndi^sie jiu-baang nyei fienx, yiem da'faam zaang 14 yiemc mingh taux 22 yiemc. Naaiv se benx da'nyeic norm domh hoc-dauh. Da'yietv norm hoc-dauh gorngv taux Ziouv Yesu, njang-laangc nyei Giduc, yiem da'yietv zaang. Da'nyeic norm domh hoc-dauh gorngv taux fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx, se yiem da'nyeic zaang mingh taux da'faam zaang. Liuz, Laauc Yaangh Sou da'faam norm qorng, da'faam norm hoc-dauh, se gorngv taux Giduc nyei za'eix yiem tin-dorngh nyei sic. Naaic se yiem da'feix zaang mingh taux 22 zaang. Da'feix zaang mingh taux 22 zaang. Yiem naaiv maaih camv zaang nyei oc. Yiem gorngv taux Giduc nyei za'eix yiem tin-dorngh nyei sic. Da'yietv longc jienv gorngv taux tin-dorngh nyei sic se yiem da'feix zaang mingh taux da'hmz zaang. Yiem da'feix zaang mingh taux da'hmz zaang yiem naaic ga'nyuoz, mbuo gorngv taux, Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Naaiv se dongh jiu-baang duqv zipv faaux tin-dorngh mingh nyei ziangh hoc mi'aqv. Yiem da'yietv Tin-Hungh nyei weic, yiem da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Da'nyeic 24 dauh mienh gox, da'feix zaang da'feix yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Da'faam se biei dauh nangh nyei ga'naaiv, se yiem da'feix zaang da'luoqc yiemc mingh taux 11 yiemc. Da'feix sou njunc maaih siec norm yienx nqaapv jienv, yiem da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc. Da'hmz, Giduc Yu^ndaa Fingx nyei sienh se ba'gi yungh dorn, yiem da'hmz zaang da'hmz mingh taux da'ziepc yiemc. Da'luoqc, cin-cin waanc-waanc dauh fin-mienh nyei qiex ceng Ziouv, yiem da'hmz zaang 11 mingh taux 12 yiemc. Da'cietv, maanc muotc nyei ga'naaiv lomh nzoih ceng Ziouv, yiem da'hmz zaang 13 mingh taux 14 yiemc. Naaiv se gorngv taux tin-dorngh nyei sic. Liuz mbuo aengx mangc taux yiem baamh gen buangh domh kouv naanc. Yiem baamh gen buangh domh kouv naanc se yiem da'luoqc mingh taux 18 zaang. Da'luoqc zaang mingh taux 18 zaang gorngv taux yiem baamh gen buangh domh kouv naanc. Yiem naaiv baamh gen buangh domh kouv naanc, yiem gu'nyuoz aengx maaih maeqv sou njunc nyei yienx. Da'yietv maeqv sou njunc nyei yienx, yiem da'luoqc zaang mingh taux da'betv zaang da'yietv yiemc. Maeqv sou njunc nyei yienx se maaih maeqv da'yietv norm yienx. Maeqv da'yietv norm yienx se geh maah-baeqc, yiem da'luoqc zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Da'nyeic, maeqv da'nyeic norm yienx se geh maah-siqv, yiem da'luoqc zaang da'faam yiemc mingh taux da'feix yiemc. Liuz aengx da'faam, maeqv da'faam norm yienx geh maah-jieqv, se yiem da'luoqc zaang da'hmz yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Maeqv da'faam norm yienx liuz, mingh taux maeqv da'feix norm yienx se geh maah-setv maengh lunx, yiem da'luoqc zaang da'cietv yiemc mingh taux da'betv yiemc. Maeqv da'luoqc norm yienx liuz, mingh taux maeqv da'hmz norm yienx se ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx zuqc daix daic wuov deix mienh nyei wuonh. Yiem ndau wuov da'luoqc zaang da'juov mingh taux 11 yiemc. Maeqv liuz da'hmz norm yienx taux maeqv da'luoqc norm yienx, se dongh dingc zuiz nyei jauv oix taux jiez gorn buangh domh kouv naanc nyei jauv nqa'haav wuov douc. Yiem 6 zaang 12 mingh taux 17 yiemc. Yiem naaic mbuo aengx mangc taux tipv bieqc nyei jauv. Tipv bieqc nyei jauv yiem 7 zaang, dongh maaih tipv bieqc yiem maeqv da'luoqc caux da'yietv norm yienx nyei gorn-baengx. Yiem 7 zaang 1 mingh taux 3 yiemc. Liuz duqv nqaapv yienx nyei I^saa^laa^en Mienh se yiem 7 zaang 4 mingh taux 8 yiemc. Tipv bieqc nyei jauv se yiem fingx-fingx daaih nyei mienh yiem 7 zaang 9 mingh taux 17 yiemc. Liuz maeqv da'cietv norm yienx se jiez gorn yiem 8 zaang 1 yiemc. Maeqv da'cietv norm yienx ziouc buatc biomv siec norm zanc. Jiez gorn yiem 8 zaang 2 yiemc mingh taux 11 zaang 19 yiemc. Biomv siec norm zanc se maaih da'yietv fin-mienh bouh jienv jiem-hungh louh daaih souv jienv buov hung dieh. Yiem 8 zaang 2 mingh taux 6 yiemc. Liuz aengx biomv da'yietv norm zanc, ndiangx zuqc buov qui, 8 zaang 7 yiemc. Biomv da'nyeic norm zanc, koiv benx nziaamv, 8 zaang 8 mingh taux 9 yiemc. Biomv da'faam norm zanc, wuom-im, 8 zaang 10 mingh taux 11 yiemc. Biomv da'hmz norm zanc, hleix caux mba'hnoi hmuangx mingh, 8 zaang 12 mingh taux 13. Biomv da'hmz norm zanc, hleix yiem lungh ndortv njiec ndau jopv nyei hoic mienh, 9 zaang 1 mingh taux 12 yiemc. Biomv da'luoqc norm zanc, yiem domh Yu^fe^ditv Ndaaih zuqc ndoh jienv wuov deix biei dauh fin-mienh duqv bungx nqoi, 9 zaang 13 mingh taux 21 yiemc. Tipv bieqc yiem biomv da'luoqc caux da'cietv norm zanc nyei mbu'ndongx qangx, se yiem 10 zaang 1 yiemc jiez gorn taux 11 zaang 14 yiemc. Tipv bieqc yiem biomv da'luoqc norm caux da'cietv norm zanc se maaih henv haic nyei fin-mienh nanv jienv sou njunh dorn, 10 zaang 1 mingh taux 7 yiemc. Maaih Yo^han zorqv yiem fin-mienh nyei buoz sou njunh dorn daaih nyanc, 10 zaang 8 mingh taux 11 yiemc. Janx nyei ziangh hoc buangv soux mouc, 11 zaang 1 mingh taux 2. I dauh zorng-zengx mienh, 11 zaang 3 mingh taux 12 yiemc. Da'nyeic nyungc zuqc kouv nyei sic ndau dongz duqv seix haic yiem 11 zaang 13 mingh taux 14 yiemc. Liuz setv mueiz biomv da'cietv norm zanc. Biomv da'cietv norm zanc yiem wuov tin-dorngh zaangc Tin-Hungh nyei biauv ziouc koi nqoi mi'aqv. Yiem 11 zaang 15 mingh taux 19 yiemc. Jiex mingh 12 zaang mingh taux 13 zaang, duqv gorngv taux m'sieqv dorn caux jiu-hungh. M'sieqv dorn caux jiu-hungh yiem 12 zaang mingh taux 13 zaang. Yiem naaic gu'nyuoz gorngv taux m'sieqv dorn se I^saa^laa^en Mienh, 12 zaang 1 mingh taux 2 yiemc. Domh jiu-hungh siqv se Saadaan, 12 zaang 3 mingh taux 4 yiemc. Jiex mingh wuov dauh m'sieqv dorn nyei zeiv-fun se Ziouv Yesu Giduc, 12 zaang 5 mingh taux 6 yiemc. Mi^kaa^en fin-mienh bieiv caux jiu-hungh mborqv jaax se yiem 12 zaang 7 mingh taux 12 yiemc. Jiu-hungh hoic wuov dauh m'sieqv dorn, 12 zaang 13 mingh taux 16 yiemc. Zengc njiec nyei I^saa^laa^en Mienh yiem 12 zaang 17 yiemc. Hieh ga'naaiv yiem koiv cuotv daaih yiem 13 zaang 1 mingh taux 10 yiemc. Hieh ga'naaiv yiem koiv cuotv daaih se maaih haaix nyungc? Hieh ga'naaiv porv mengh nyei waac, 13 zaang 1 mingh taux 2 yiemc. Hieh ga'naaiv zuqc mun nyei dorngx, 13 zaang 3 yiemc. Hieh ga'naaiv bouh ganh faaux, 13 zaang 4 mingh taux 5 yiemc. Hieh ga'naaiv mangc piex Tin-Hungh, 13 zaang 6 mingh taux 8 yiemc. Hieh ga'naaiv maiv bun haaix dauh daanh ninh, 13 zaang 9 mingh taux 10 yiemc. Hieh ga'naaiv yiem ndau-ndiev cuotv daaih zoux hlo nyei mienh, 13 zaang 11 mingh taux 18 yiemc. Hieh ga'naaiv porv mengh waac, 13 zaang 11. Hieh ga'naaiv duqv zipv nyei lingc, 13 zaang 12 mingh taux 14 yiemc. Hieh ga'naaiv oix nduov lungh ndiev maanc mienh, 13 zaang 15 mingh taux 17 yiemc. Hieh ga'naaiv nyei mbuox nyei nzaangc se yiem 13 zaang 18 yiemc. jiex daaih taux 14 zaang, siou nzengc baamh gen nyei ga'naaiv. Siou nzengc baamh gen nyei ga'naaiv yiem 14 zaang se maaih duqv zuoqc nzuonx daaih wuov deix 144.000 dauh. 14 zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Yietc liuz yiem nyei kuv fienx, 14 zaang da'luoqc mingh taux 17 yiemc. Zunh gorngv Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang, 14 zaang da'betv yiemc. Nduqc nqaapv jienv hieh ga'naaiv nyei yienx, ninh nyei biorngh wuov deix zuqc dingc zuiz, 14 zaang da'juov mingh taux 12 yiemc. Weic Ziouv daic nyei mienh duqv orn-lorqc, 14 zaang 13 yiemc. Aa^me^ge^ndon mborqv domh jaax, yiem 14 zaang 14 mingh taux 20 yiemc. Aengx jiex mingh mbuo mangc Tin-Hungh nouz zuiz nyei siec norm bunh. Tin-Hungh nouz zuiz nyei siec norm bunh yiem 15 mingh taux 16 zaang. Yiem naaic gu'nyuoz maaih nqa'haav laai nyei zeqc naanc. Yiem 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux 16 zaang da'yietv yiemc. Nqa'haav laai nyei zeqc naanc maaih maanc guoqv mienh oix daaih yiem meih nyei nza'hmien baaix Ziouv. 15 zaang da'yietv mingh taux da'feix. Yiem tin-dorngh zaangc Tin-Hungh nyei biauv koi nqoi, dongh wuov norm laengz ngaengc waac nyei ndopv-liuh, dorh jienv siec nyungc zeqc naanc wuov deix siec dauh fin-mienh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv cuotv daaih. Naaic se yiem 15 zaang da'hmz yiemc mingh taux 16 zaang da'yietv yiemc. Da'yietv dauh fin-mienh ziouc mingh dox ninh nyei bunh. Yiem 16 zaang da'nyeic yiemc. Da'nyeic dauh fin-mienh ziouc mingh dox ninh nyei bunh. Yiem 16 zaang da'faam yiemc. Da'faam dauh fin-mienh ziouc mingh dox ninh nyei bunh yiem 16 zaang da'feix mingh taux da'cietv yiemc. Da'feix dauh fin-mienh yiem 16 zaang da'betv mingh taux da'juov. Da'hmz dauh fin-mienh yiem 16 zaang da'ziepc yiemc mingh taux 11 yiemc. Da'luoqc dauh fin-mienh ziouc mingh dox ninh nyei bunh, 16 zaang 12 yiemc. Lungh ndiev nyei zuangx hungh oix gapv zunv daaih mborqv domh jaax, 16 zaang 13 mingh taux 16 yiemc. Da'cietv dauh fin-mienh ziouc dox ninh nyei bunh, se yiem 16 zaang 17 mingh taux 21 yiemc. Jiex mingh mbuo buatc taux 17 mingh taux 18 zaang se gorngv taux Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang. Yiem 17 mingh taux 18 yiemc. Dingx laaih mingh nyei mienh yiem domh kouv naanc nyei ziangh hoc yiem 17 zaang. Yiem naaic gu'nyuoz maaih maaic buonv-sin wuov dauh m'sieqv dorn, 17 zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Hieh ga'naaiv hoic wuov dauh m'sieqv dorn, 17 zaang da'betv mingh taux 18 yiemc. Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang yiem 18 zaang. Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang duqv zunh gorngv Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang yiem da'yietv mingh taux da'betv. Lungh ndiev nyei saeng-eix mienh ziouc nzauh haic, nyiemv naaiv norm zingh. 18 da'juov mingh taux 19 yiemc. Tin-dorngh oix zuqc njien-youh aqv, weic zuqc wuov norm zingh zuqc mietc nzengc mi'aqv. 18 zaang 20 mingh taux 24 yiemc. Jiex mingh taux 19 zaang, mbuo buatc taux ba'gi yungh dorn nyei cing-jaa yinh. Gorngv taux Haa^le^lu^yaa biei nzunc yiem 19 zaang da'yietv mingh taux da'juov yiemc. Ba'gi yungh dorn nyei cing-jaa yinh taux aqv. Ninh nyei siang-mbuangz mbenc ziangx nzengc aqv. 19 zaang da'cietv mingh taux da'ziepc yiemc. Maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv oix nzuonx daaih. Yiem 19 zaang 11 mingh taux 16 yiemc. Aa^maa^ge^ndon mborqv domh jaax, yiem 19 zaang 17 mingh taux 18 yiemc. Hieh ga'naaiv zuqc zoi njiec douz-koiv, 19 zaang 19 yiemc mingh taux 21 yiemc. Jiex mingh mbuo mangc taux 1000 hnyangx, se yiem 20 zaang. 1000 hnyangx maaih mienv nyei hungh zuqc wuonx jienv 1000 hnyangx. 20 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Da'nyeic daaih, ninh mbuo nangh daaih duqv caux Giduc zoux hungh gunv 1000 hnyangx. 20 zaang da'feix mingh taux da'luoqc yiemc. Da'faam, Saadaan ziouc duqv yiem wuonx ninh wuov norm loh bungx cuotv daaih. 20 zaang da'cietv mingh taux da'juov yiemc. Mienv nyei hungh zuqc zoi njiec zieqc jienv hungh nyei douz-koiv gu'nyuoz yiem 20 zaang da'ziepc yiemc. Siemv nqa'haav laai wuov nzunc zuiz, Yiem 20 zaang 11 mingh taux 15 yiemc. Jiex mingh yiem 21 zaang mingh taux 22 zaang. Yiem 21 zaang mingh taux 22 zaang se gorngv taux yietc liuz nyei jauv. Yietc liuz nyei jauv se maaih siang-lungh siang-ndau, siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem 21 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Da'nyeic siang-lungh siang-ndau, yiem 21 zaang da'faam mingh taux da'betv yiemc. Da'faam siang-Ye^lu^saa^lem Zingh porv mengh taux yietc liuz yiem nyei dorngx, yiem 21 zaang da'juov yiemc mingh taux 21 yiemc. Da'feix ba'gi yungh dorn zoux naaiv norm zingh nyei singx dinc, yiem 21 zaang 22 yiemc mingh taux 23 yiemc. Da'hmz njang-laangc nyei zingh se yiem 21 zaang 24 mingh taux 27 yiemc. Da'luoqc yungz maengc wuom nyei ndaaih caux yungz maengc biouv nyei ndiangx, 21 zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Da'cietv Yesu oix daaih siepv, 22 zaang da'luoqc mingh taux 16 yiemc. Da'betv kuinx caux donv nyei waac, 22 zaang 17 mingh taux 18 yiemc. Liuz nqa'haav laai setv mueiz nyei waac se yiem 22 zaang 20 mingh taux 21 yiemc. Naaiv se gorngv taux naaiv buonv Laauc Yaangh Sou nyei qorngx, gorngv muonc taux naaiv deix jauv. Mv baac se gorngv mbuo nzutv zunv gorngv cou nor, tengx mbuo mengh baeqc nyei, sou nyei qorng se bun benx buo norm hoc-dauh. Da'yietv se Ziouv Yesu, njang-laangc nyei Tin-Hungh, fai njang-laangc nyei Giduc, benx da'yietv zaang. Aengx jiex mingh da'nyeic norm hoc-dauh hlo nyei se fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx. Naaic se benx da'nyeic zaang mingh taux da'feix zaang, gorngv taux jiu-baang. Da'feix norm hoc-dauh se Giduc nyei za'eix fai yiem tin-dorngh nyei sic. Naaic se nzutv zunv yiem da'feix zaang mingh taux 22 zaang. Yiem naaic gu'nyuoz maaih ziex nyungc dongh biux mengh buatc taux Tin-Hungh hinc yaangh cuotv daaih nyei sic, buatc taux Saadaan, buatc taux mienv setv mueiz nyei dorngx, dingc zuiz nyei jauv. Hnangv naaic, naaiv buonv Laauc Yaangh Sou cingx daaih nzutv zunv nor benx buo norm hoc-dauh hlo nyei. Ih zanc mbuo oix bieqc daaih taux 14 zaang. 14 zaang nyei hoc-dauh se oix gorngv taux yiem tin-dorngh baaux siang-nzung. 14 zaang naaiv zaang gorngv taux ziex nyungc sic, gorngv taux ba'gi yungh dorn souv jienv Si^on Mbong, zunh gorngv Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang, yaac aengx gorngv dongh nqaapv jienv hieh ga'naaiv nyei yienx wuov deix mienh, weic Ziouv daic nyei mienh duqv orn-lorqc. Yiem naaic yaac gorngv taux Aa^maa^ge^ndon mborqv domh jaax. Naaiv zaang gorngv taux siec dauh mienh, maaih i dauh hieh ga'naaiv yiem jienv naaiv deix siec dauh nyei sic mbu'ndongx, maiv haih bun nqoi. Hnangv naaic, yiem nqa'haav laai wuov dauh nyei mbu'ndongx se dongh da'cietv wuov dauh, se biux mengh naaiv buonv sou nyei jauv-louc maaih yietc nyeic yaac ei jienv ziangh hoc mbaih jienv mingh. Yiem naaiv zaang cuotv liuz wuov deix siec dauh ga'naaiv, mv baac lengc jeiv nyei oix gorngv taux dauh baav, weic bun mbuo haih buatc duqv mengh taux jiex daaih wuov deix i zaang nyei jauv-louc. Naaiv se benx gamh nziex jiex nyei ziangh hoc aqv. Tin-Hungh nyei baeqc fingx hnangv haaix nor haih jiex duqv naaiv deix ziangh hoc? Ninh mbuo corc se ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx weic Tin-Hungh nyei fai? Dau nyei waac se yiem naaiv zaang aqv. Naaiv deix ziangh hoc se gorngv taux 144000 dauh duqv yiem caux ba'gi yungh dorn. Peix fuc haic nyei naaiv deix se dongh ba'gi yungh dorn njoux ndutv daaih nyei baeqc fingx, duqv Singx Lingh nqaapv jienv yienx yaac duqv Singx Lingh goux jienv ninh mbuo. Tin-Hungh zoux goux ba'gi yungh longx haic wuov dauh Ziouv. Naaiv deix ba'gi yungh maiv maaih yietc dauh dingx laaih mingh. Goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv oix dorh jienv ninh mbuo jiex duqv buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Naaiv kuaaiv fangx se orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix ba'gi yungh dorn se maiv zeiz wuov deix i dauh hieh ga'naaiv, dongh kungx oix longc hatc maaz aapv yaac gunv mienh hnangv. Mv baac weic ninh ganh oix hnangv naaiv nor zoux, ziouc zuqc dingc zuiz. Liemh gan Wuov dauh hieh ga'naaiv nyei mienh yaac zuqc dingc zuiz fih hnangv nyei. Maiv gunv gorngv yiem domh kouv naanc nyei ziangh hoc maaih ziex dauh Giduc mienh zuqc daix daic, ninh mbuo hnangv zuqc suei nor mv baac duqv hingh jiex. Maaih dauh fin-saeng heuc Kevin. Kevin fin-saeng hnangv naaiv nor gorngv, Ih zanc hnangv zuqc suei wuov deix mv baac nqa'haav oix duqv hingh. Mv baac ih zanc hingh wuov deix nqa'haav oix yietc liuz zuqc suei. Haaix dauh weic Giduc daic oix duqv orn-lorqc, weic zuqc Tin-Hungh ganh mbenc ziangx zingh nyeic bun ninh mbuo. Yiem 19 zaang mbuo duqv buatc ba'gi yungh dorn oix nzuonx daaih. Njang nyei taux hmuangx nyei ziouc oix mitc mi'aqv. Maaih baengh fim nyei jauv oix cuotv daaih hnangv mba'hnoi nor. Ninh nyei nyutc yaac oix aengv cuotv zorc baengc. Ih zanc mbuo mangc yiem Laauc Yaangh Sou 14 zaang da'yietv yiemc. Mbuo oix gorngv taux 144,000 dauh mienh. Laauc Yaangh Sou 14 zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Yie aengx mangc, ziouc buatc wuov dauh ba'gi yungh dorn souv jienv Si^on Mbong. Caux ninh yiem wuov maaih 144,000 dauh mienh, dongh maaih ninh nyei mbuox caux ninh nyei Die nyei mbuox fiev wuov biorngh nyei mienh. Yie aengx mangc, biux mengh gorngv Yo^han corc mangc jienv naaiv deix sic nyei. Ba'gi yungh dorn se Ziouv Yesu Giduc, ei dongh mbuo duqv buatc yiem da'hmz mingh taux da'cietv zaang caux 12 mingh taux 13 zaang. Si^on Mbong naaiv se dongh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh aqv, maiv zeiz gorngv taux ganh norm dorngx. Naaiv yiemc se benx 1000 hnyangx yiem naaiv norm baamh gen. Ziouv Yesu oix zoux hungh gunv Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem Singx Nzung Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc gorngv, Yietc zungv liepc yie ginv daaih nyei hungh, yiem yie nyei cing-nzengc mbong Si^on, 144,000 dauh mienh. Yie sienx gorngv se dongh duqv nqaapv jienv yienx wuov deix mienh. Yiem da'cietv zaang maiv gunv maiv maaih zorng-zengx mv baac yie sienx gorngv ninh mbuo se yiem buangh domh kouv naanc cuotv daaih nyei mienh. Hnangv wuov deix buo dauh Hipv^lu Mienh dongh zuqc zorqv zoi bieqc domh douz-nzauc wuov. Peix fuc haic nyei ba'gi yungh dorn souv jienv Si^on Mbong, caux ninh yiem wuov maaih 144,000 dauh mienh. Naaiv deix mienh se dongh duqv nqaapv jienv yienx nyei mienh. Ninh mbuo se dongh jiex duqv kouv naanc nyei ziangh hoc maiv piatv yietc dauh. Haaix zanc mbuo buangh zuqc Saadaan seix hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo maaih dongh ziangh jienv wuov dauh Giduc zanc-zanc tengx mbuo. Yie oix hiuv duqv Giduc camv jienv faaux, yaac oix bun Giduc zoux da'yietv yiem yie nyei maengc. Yie sienx dingc gorngv Giduc maaih qaqv maaih hatc maaz haih tengx duqv baamh mienh mau haic yaac maiv maaih qaqv haih tengx duqv ganh. Mbuo maiv zeiz qiemx zuqc haaix dauh tengx daav za'eix. Mbuo qiemx zuqc Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, weic zuqc Ziouv ganh gorngv Ziouv hnamv meih. Meih yaac oix zuqc hnamv Ziouv fih hnangv nyei oc. Laauc Yaangh Sou 14 zaang da'nyeic caux da'faam yiemc gorngv, Yie haiz maaih qiex mbui yiem wuov lungh daaih hnangv wuom buangv mouc mbui, yaac hnangv borngz mba'ong mbui nor. Yie yaac haiz wuov nyungc qiex mbui hnangv patv daanh baah nyei mienh patv ninh mbuo nyei daanh baah mbui nor. Da'faam yiemc. Ninh mbuo yiem hungh weic nyei nza'hmien, yiem wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv caux wuov deix zuangx mienh gox nyei nza'hmien, baaux diuh siang-nzung cuotv liuz yiem baamh gen duqv zuoqc nzuonx wuov deix 144,000 dauh. Maiv maaih haaix dauh haih doqc duqv naaiv diuh nzung. 144,000 dauh mienh caux jienv yiem wuov tin-dorngh nyei mienh baaux nzung. Meih haiz jiex baaux nzung nyei guanh ndongc naaic camv nyei fai? Ih zanc baamh gen caux tin-dorngh maiv haih juangc jienv yiem. Mv baac zuov Saadaan zuqc zoi njiec douz-koiv wuov zanc, yiem baamh gen caux yiem wuov tin-dorngh oix orn-lorqc nyei baaux nzung. Yie yaac haiz wuov nyungc qiex mbui hnangv patv daanh baah nyei mienh patv ninh mbuo daanh baah mbui nor. Yiem tin-dorngh maaih patv daanh baah nyei mienh. Yiem Si^on Mbong maaih 144,000 dauh mienh. Yiem baamh gen zuqc zuoqc nzuonx wuov deix 144,000 dauh. Eix leiz se ninh mbuo maiv gaengh duqv zipv faaux gu'nguaaic tin-dorngh, mv baac ninh mbuo duqv zuoqc nzuonx yiem 1000 hnyangx nyei ziangh hoc. Naaiv se yiem baamh gen 1000 hnyangx nyei ziangh hoc. Maiv duqv njoux, nyei mienh maiv duqv yiem naaiv norm baamh gen. Baaux diuh siang-nzung cuotv liuz yiem baamh gen duqv zuqc nzuonx wuov deix, 144 000 dauh, maiv maaih haaix dauh haih doqc duqv naaiv diuh nzung. Cuotv liuz duqv njoux nyei mienh hnangv dorh nzung nyei mienh horpc zuqc hiuv duqv naaiv deix lengc jeiv yaac longc jienv haic nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo oix dorh mienh baaux nzung mv baac maiv gaengh duqv njoux nyei mienh zungv maiv haih baaux, yaac maiv bieqc hnyouv naaiv diuh nzung nyei eix leiz. Zoix hlo nyei en za'gengh kuv fienx. Yesu daaih lorz njoux ninh. Yiem m'zing maengh mienh ninh tengx buatc njang, dorngc jauv ninh daaih lorz yie. Naaiv se John Newton fiev nyei nzung. Se gorngv maiv sienx nyei mienh baaux naaiv diuh nzung nor, meih zoux bun ninh mbuo benx gorngv-baeqc nyei mienh. Oix zuqc bun duqv njoux nyei mienh baaux. Fiev Singx Nzung Sou nyei mienh gorngv, Ziouv njoux mienh leih ndutv ziex nyungc kouv naanc. Oix zuqc dor-ziec Ziouv weic zuqc ninh longx haic. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh taux yietc liuz. Tov bun Ziouv zuoqc nzuonx nyei mienh hnangv naaiv nor gorngv. Se dongh ninh yiem win-wangv nyei buoz-ndiev zuoqc nzuonx nyei mienh. Singx Nzung Sou 104, da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Cuotv liuz duqv njoux zuoqc nzuonx daaih nyei mienh hnangv haih hnangv naaiv nor gorngv, Ziouv gengh longx haic. Weic naaiv norm gorn-baengx, Giduc mienh horpc zuqc zanc-zanc hnangv naaiv nor gorngv, Ziouv gengh longx haic, weic zuqc mbuo duqv zuoqc nzuonx daaih mi'aqv. Yiem 1000 hnyangx nyei ziangh hoc, za'gengh orn-lorqc haic. Maiv hnangv yiem 13 zaang dongh Saadaan doix-dekc Tin-Hungh. Mv baac yiem naaiv norm dorngx se ba'gi yungh dorn gunv nyei ziangh hoc. Ninh oix bun lungh ndiev duqv maaih taaih-baengh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv taux wuov norm hnoi, Ziouv oix njoux dongh sienx ninh nyei mienh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlaang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih za'gengh hnamv haic lungh ndiev mienh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, dongh meih njoux sienx meih nyei mienh maiv zuqc buangh siouc kouv nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh tengx ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo za'gengh zoix yungz daaih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx maiv zuqc buangh siouc kouv nyei ziangh hoc, taux Ziouv Yesu aengx daaih duqv nzuonx mingh caux Ziouv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh fiev nyei naaiv douc Laauc Yaangh Sou. Tov Ziouv ceix fuqv bun Ziouv Ging-Sou nyei waac duqv zoux ziangx yiem dauh dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号 27，编码 50000。